Dirmi che a quest'ora stai andando in negozio? Eh, sì. Ma chi te lo fa fare? Va ben, dai, veo che se anca l'è domenica fo un po' de straordinari. Seto dito, idiota, anca qua la va a finir mal. Sì, tanto no gavevamo gnente da far. Mi voria na bela pasada. Eco, cusì fo anca un po' de spesa, che la m'à apena dito che la vol far el sugo stasera. Dov'è? Speta che la saludo. Oh, fora dai ovi. Ehi, ven Totò stasera? Eco, semo le solite. E me dixe le 7:30 e za le 8:15. Eh, ma va a finir che me stufo. Adeso va a lavorar anca de domenica. Va a finir che ghe scrivo qualche matachina su Messenger. Sì, sì. Oh, eco che riva. Vardalo, sempre sensa ombrela. Dai, monta su, cojon. Varda sa t'ò portà, varda qua. T'ò dito che te volevi la pasata, cusì te fè el sugo. Eh, go visto. E t'ò tolto anca l'olio. Ma no te capisi proprio un caso, eh? Cioè? Quela che t'à cagà. Come? Che t'à cunà. No capiso. Speta, speta, speta. Go bisogno de na bela convergensa. Cambiemo le gome se te vol. No, arangiate col crico. Anca la convergensa la ga da far. Do caso veto? Eh, dal gomista. De note? Eh, de note. Ma gh'è verto? Anca mi lavoro. Ah, va ben, me la fo anca mi la convergensa doman matina. Sì, sì. Ma sono fresche queste notizie? Certo che sei proprio fissato con la freschezza tu, eh.